To aphrangsi nanglitum pherangke bitung aphanta kardom pilo. Nelitum pini pherangke aphan nangkehang ke lalo. Nelitum dak 26 nong Duar Bagori APHLC pen chot kalilo. Karbi Anglong along, East West Dima Hasao along kedo Karbi an, ba Karbi pu-an along sitame methang imhang chidip nangho. Kopi apot ma pute ilitum chechinidam nangji. Karbi Anglong arat atum, mate Karbi atum, penang an a-Karbi atum lupik lang puke all India, all world alongsi chepaklangdetlo. Kopi koson pensi ilitum laso alam keningjedam nangkok pute alam et abang ke lalo. Pini Team Karbi Anglong along Tuliram Ronghang kechari ningkan 11 CEM, alangli khei-etlo. Laso aputhaksi penang an atum BJP along kedodun amonit atum alangliphan golden man pu alangliphan kehokpon. Laso aputhak nelitum APHLC pen kening ingsamdunde. Kopi apotsi ning kangsamdunde pute ilitum angton pen chethandam lonang. BJP nangkechari ri aphrang sitame Tuliram Ronghang CEM cholo, Congress pen ta haso ta Tuliram Ronghang si CEM khibomlo. Lapen non alangli Congress pen chipharlepdun pen ako alangli BJP along dolo. BJP along pen kedun ke alangli Karbi Anglong la district hini aphan alangli kepavirji aphan loksi keklem. Laso apotsi la kevir Karbi Anglong kepavirji amonit, Karbi akhei aphan kepavirji amonit aphansi golden man pu kehok abang ke parlin phaklo labang ke. Sining apotsi longle, longle apotsi sining, la-an damjuilo. Ili munthi dam nangji pute. Lasi langdam lonang, BJP a-government nangcharilo pu pen ke Karbi Anglong along ha komantu pen ne nelitum bihek ako pen karjulo, Langpi Dehangji a-bank pu. Langpi Dehangji Rural Bank ta pathilotlo. Pini arni avedetlo, Assam Gramin Vikas Bank si pamandetlo. La isonlo. Pen ako ison abang ke Diphu Civil Hospital. Aphrang phrang ke amek kave atum ta daksi amek operation dam pen penang an amek chepame atum dolo. Lapen keso ke-un-e sitame kechelang avat sai. Non medical college pen anparta Civil Hospital kedo ahutsi ke keso kechelang ke halaso si ke avat sai keme. Sitame laso Civil Hospital sitame pavedetlo. Lapen ke ilitum anokbepi Rongpharpi Rongbe amurti sitame ilitum aphan Diphu kevang aling nahok nahok pen adet amonit le vang sitame Rongpharpi Rongbe aphan thek kanglongpo, labang ke isi Karbi atum anokbe pu laso symbol abang ke badu le Diphu dam sitame chitengne ponlo, aning arlo chethapon thot kedolo. Sitame pini laso Rongpharpi Rongbe amurti ta avedetlo. Lasi ilitum konat pen atovar si alangliphan kero dam memet atovar kedo BJP, Tuliram Ronghang aphan. Alangli inut a-CEM khibom ahutsi Samson Teron aphan kangton kangthi, Chipson Hanse aphan kangton kangthi, lason loklo. Pen alangli mei kedo ahut sitame aphrang ilitum theklonglo je Sonitpur district a-Karbi atum aphan halaso ahut BTR along kosonsi halaso ahut sitame kedodunji ma pu laso aputhak sitame kechingvai chingsai ta alangli mei along tibur keteng lake solangdo si thekronglo. Ante inut CEM apun ma ante lason. Pini tovar krongphli atangka kepanglimdun. Hala alongle binong binong atum tangka chelongle kechiru kecharnap saide. Lapen chot kali pini voreng keklem atum alanglitum dormaha kelongle, nongnam kelongle pen kesiksak pini arni anta alanglitum kematha jut un-e pleng un-e le. Lapen ke Karbi Anglong alongle ahoi adui along kepacharvo ilitum theklonglo. Pini arni anta Meghalaya border along sitame lapen ke Nagaland border along sitame jut un-e pleng un-e le. Pen longle kejor, Karbi Anglong longle kejor non Duar Bagori along sitame Kohora asai avepinlo, Socheng Dhenta asai avepinlo, Golaghat district asai sitame longle avepinlo. La-an longle kejorpi development amen pen en pen pini Tuliram Ronghang CEM kedo ajoine si lahai keman nanglo. Alangli jongsi kematha mesen pusonte lahai problem ke avedetji pulo. Lapen ke alangli la development amen pen non solar project along sitame 18 bigha alongle alanglitum chojorlo council asor. Chojorlo pu nangkoklo athema alanglitum si pini arni tangka ta pithekthe kente. Lason reaction son thalo. Lapen hala Rongpangthir along sitame election haidet pen ke eviction kekuri pen hadak mondir sondir pen danglok ahem arit pripilap lata ilitum theklonglo. Pen non PGR VGR alongle abang ke lake chethan na masi chethak tumi melo pini. Tuliram Ronghang thurphlu na masi lang banner ketar dam anjan, je Karbi arat aphan kechongthu eviction pu pu. Hala Sarthe Phangcho alongle ningke eviction thekthe. Hala ke High Court pen order kedotang. Lasi kosonsi konat pen angle si mane Tuliram Ronghang aphan golden man pu pudam Karbi Anglong arat atum. Lapen ke pini so-arlo atum BJP atum government nangcharilo pen so-arlo atum kejok van ave. Mek langno, no langno pini Karbi atum han kachojor sarpimar atum anta bang keche kebe atum si nangberdetlo. Pini Karbi atum aphan sitame bang nangkechok nangketheng. Ilitum aphan ke jontu januar ateng si nangpavidetlo. Lapen Tuliram Ronghang along along meeting padolo. Je peace and development rally puta dolo. Alangli ako lata peace, unity, victory, prosperity pu meeting ta padolo. Sitame lahai pen ilitum konatsi pini victory kedo, konatlo ilitum kehai. Lapen peace konatsi kedo. Pini arni ta peace ave. Peace ave ajoine si pini Diphu along amat sitame ahem tukdam vang pen hadak kepathidam ta dokoklo. Lasi ilitum lahai chethekdam long pen ilitum ke mekkri si bupru. Lason son a CM ke mo sita nangnelo pusi Karbi Anglong arat atum ke kematha kemesen atum ke ano chotdetlo. Koson pensi laso amonit CM keman pen Karbi Anglong arat atum keduk nangret ma pusi atok arit pripilap lata ilitum theklonglo. Pen non PGR VGR alongle abang ke lake chethan na masi chethak tumi melo pini. Tuliram Ronghang thurphlu na masi lang banner ketar dam anjan, je Karbi arat aphan kechongthu eviction pu pu. Hala Sarthe Phangcho alongle ningke eviction thekthe. Hala ke High Court pen order kedotang. Lasi kosonsi konat pen angle si mane Tuliram Ronghang aphan golden man pu pudam Karbi Anglong arat atum. Lapen ke pini so-arlo atum BJP atum government nangcharilo pen so-arlo atum kejok van ave. Mek langno, no langno pini Karbi atum han kachojor sarpimar atum anta bang keche kebe atum si nangberdetlo. Pini Karbi atum aphan sitame bang nangkechok nangketheng. Ilitum aphan ke jontu januar ateng si nangpavidetlo. Lapen Tuliram Ronghang along along meeting padolo. Je peace and development rally puta dolo. Alangli ako lata peace, unity, victory, prosperity pu meeting ta padolo. Sitame lahai pen ilitum konatsi pini victory kedo, konatlo ilitum kehai. Lapen peace konatsi kedo. Pini arni ta peace ave. Peace ave ajoine si pini Diphu along amat sitame ahem tukdam vang pen hadak kepathidam ta dokoklo. Lasi ilitum lahai chethekdam long pen ilitum ke mekkri si bupru. Lason son a CM ke mo sita nangnelo pusi Karbi Anglong arat atum ke kematha kemesen atum ke ano chotdetlo. Koson pensi laso amonit CM keman pen Karbi Anglong arat atum keduk nangret ma pusi atok ano kepurhi avepin avepin score hem thekdun longle pin atum sitame pini lasonsi kechethan. Ante konat pensi ante laphan golden man pu, konat pensi kehoklo. Pini Tuliram Ronghang CM keman, Amarsing Tisso MP keman, lapen MLA atum keman, la CM EM non keman ke kibon konat pen ajoine. Pini Karbi Anglong district ma lo kevan, Semson Sing Ingti. Semson Sing Ingti aphan jongsi golden man pu kehok pute hala abang ke chilonpik ma ahoklo lake. Semson Sing Ingti aphan son son pini pu apotsi golden man pu irthekthedetlo ante. Karbi Anglong district kevan abang lo. Te Semson Sing Ingti aphansi golden man pu ir nangji. Kopi apot parlin dun phaklo ante pini la Tuliram Ronghang aphan le golden man pu kehok atum abang ke. Lasi la-an ilitum kethekthe kechinine lang pusi Karbi Anglong arat atum ke chepaklang dun dong lo. Pini abang keche kebe atum, Karbi Anglong along kedo ba Assam along kedo keche kebe atum abang nangkangnek choilo. Lason a CM aphansi ako golden man pu kehok thu pu abang ke parlin piklo. Kangting apor kethang, kethang apor kangting. Wala la-ansi kim alangliphan kehok nangji pulo. Sitame pini abang nangparlin phak. Akedok apor kethor, kethor apor kedok, akephik apor keho, keho apor akedok pu ya si non ne ili Karbi atum abang kehok rong. Lasi ilitum ladak chelangdam pame sina. Pini voreng. Sitame ilitum theklonglo. Ili Karbi atum aphan ke voreng ta chipi thekthe. Tet unvek unvek atum aphan ta voreng longle. Ako la bill, ko-an ne keklem, amethang akhi adat pen choram chorong pen keklem atum aphan. Pini arni ta bill pi thekthe. Ante konatsi ladak ilitum ke Tuliram Ronghang aphan kero dam meme atovar kedo lo. Pini tovar. Alangliphan gari nangthap thor ra, ho la Chokihola pen dak Deithor an van ra. Gari nangthap thor ra, alangliphan nanghijuk senang he. Alangli ladak momo setame aseme tangpheji. Laso tovar ke gari nangchethap dundelo pu. Ante la-an kevak lo ali pini. Laso ali kave ta. Ante lahai ali ave, dolong ave. Ilitum chetheklonglo, school quality education pusitame quality education ave pini. Hala lo than thepin than thepin abang ke chekebe atum abang ke bang nongnam longbom. Lahai abang ke ilitum thekdun longledet ma. Lapen ke pini ilitum PMAY hem, PMAY hem setame ilitum dak theklonglo. Non kelong vek vek atum aphan setame hala binong et ke hala beneficiary atum si kam chepaklem nangji pulo. Setame chepaklem thek, ladak ta ako BJP atum chance enundet si poisa cho-endun la. Lapen non la rong asar atum aphan setame TVDC pu ke kedamtang MLA, MAC ahut, MAC ta aphrang MAC ahut aso ta chaklo, MLA ahut ta chaklo, TVDC chunpo. TVDC chun ta pachun chelo. Lake Karbi rong asar atum aphan kechongthui. Lason kechongthui ke ilitum theklonglo, hala song throk atum aphan. Nangtum aphan akejoi van atovar nangpipo nangtum. Hele kaman chiri era soluk sodak atovar damde ra non ke ingsamjin atovar vangon. Itum kechingthur amole klempo nang. Athema nangtum jongsi inglong along dobom, habit along dobom pute, itum chingthur un-elo. Komane tovar keklem, mane dolong akam keklem along setame nangtum tangka maha demand dunpo. Haladak abang ke contractor atum setame kam klem haihelo lapen ke hadak keklemji alivar atum mata oxycom rom. Lasi kam klem hai vangvedetlo pu. Ante pini arlo asong atum nangsunruplo. Pini inglong atok ano setame ante Guwahati pen vang alivar puno, contractor puno, halatum pherere pinsi klem nangji pulo. Ante non klemlo mante, klemkle dai ke lata. Ante halaso kechak abang ke, kipu abang ke lasonlo. Je arlo asong do-o pusi chingthur un-edet. Pini poisa kedemand atum ke-ong-ong amatsi kechingthur amo ko-an ne kepaphrang nangji pu ta paphrang thekthedet pu. Ante non arlo asong do nangsunlaplo ante. Ante latum aphan ta ante kopisi rehabilitation bonai thek pi thekthedetlo. Kopisi avarsai pi thekthedetlo ante. Lason throk atum aphan kosonsi alanglitum kangmoi ma, lason thakthak si non KSA atum aphan ta, la rupho KSA atum aphan ta, Tuliram Ronghang ke kangmoiji aphansi alangliphan atum ke kebor-ibom non ta. Lasi non ilitum theklonglo, rong gaonbura atum aphan setame pharo pho pho pinai identity card pen pu, kopi identity card lo lake. Aphrang aphrang setame laso aron ave. Je rong gaonbura atum pharo pho pilote identity card longpo pu. Lake ilitum Karbi Sixth Schedule area ke lahai ke ave. Lasi ilitum chechini nangji, lahai keklem kedam. Kedamtang ahut setame keklem chokche lalo. MP election aphrang aphrang Orunodoi a-form keron. Duplicate Orunodoi form ron relo. Je lake koson pensi keklem ma alanglitum rat aphan kechongthui pu ke ilitum chinidun tanglo. Election code of conduct dolo pute official akam ke bonlo. Avelo, totally masi off lo. Ante halaso ta alanglitum ke Orunodoi a-form keronlo. Lasi halaso kepachore asonsi akon patta. Patta ta non ta ason athalo aphrang setame 2017. Je dak Duarbagori Richard Tokbi haidet pen setame V form aso ta inut pen pharo isi isi form che-fill up dunlo pusi rong aso neliphan nangthanlo. Setame halaso patta ta pini arni ta longle. Lasi ako non ta ako patta kejoi pen keron pu. Setame inut pen thomkep endet, thomkep endet pen rong aso atum pulo je amethang ta che-fill up longle. Je ke-fill up ta lata a-party langdet. Je komat party nang BJP along tong keklemdun ma pu lason karju ta do pulo. Lake amonit atum neliphan, nelitum aphan nangchethan atum dolo. Lapen ke hadak court fee ta ave, lapen ke council challan ta ave. Ante ahok pera V form pote council challan do nai, hadak court fee do nai. Lata avedet ke ante. Lasi ilitum chinidam nai ladak abang ke. Tuliram Ronghang abang ke Karbi Anglong arat aphan kepalulok. Pini ajat akam le klem setame alanglitum ahok pera kangsai pi thekthe. Pini Surmila Ronghangpi aphan setame court pen alanglitum laso asabut pini anta pithekthe. Kangthilangso alam setame alangtum pithekthe. Lapen ke non Kakojan along setame pithekthe. Lasi lason thakthak dopik la ke kepathi. Hala Rahul Singnar tangho, Rahul Rongpi tangho, lahai atum dopik la. Setame pini arni setame lahai atum alanglitum aphan klardak pen akangsai pi ave, lasi kethekthe pu ke ladak klangdaklo. Lasi pini ilitum Tuliram Ronghang alam chethan dam pute golden man pu kalilo, lake dirty man pu ya nangpo. Kematha chokche. Pini Tuliram Ronghang son son jongsi dobomlang, CM dobomlang pute lake Karbi akhei ke virbompo. Lapen ke ilitum alongri ta konbompo. Lasi ladak golden man pu kehok damji amatsi atovar man ave. Pini 30 department along, 30 department along kopi si keklem. Ilitum theklonglo ma. Thangta development akam keklem pu ke dak theklongle. Lahai ilitum theklonglo. Hala sakuri alam setame, non nelitum Duar Bagori along setame education EM si arjap tan namalo. Ante amethang ahem adung ama along la model college along third grade, fourth grade ala asakuri anta inut bak a-local aphan ta chipi thekthe pute lake education EM kedo pute ladak ke alangli konatsi amahang kechibi athai dolang, konatsi kelang athai dolang. Lasi pini third grade, fourth grade sakuri keklem atum aphan setame appointment pi thekthe. Alanglitum ipu abang ke power abang pachiruire pu. Ante power pachiruire pute kopi pulo ante arjan amatsi tame ha Guwahati pen nang approve lap, nang approve lap ke kopi pulo ante. Alanglitum People Council asor lahai chinidundedetlo ante. Lasi i non abang ke sakuri akam keklem ahut setame hala 2022 halaso ahut a-TET ahut setame ongdung atum ke a-Bihari keche kebi atum ke hadak TET ke-un ta ave. Setame appointment ke-en abang ke komat atum si onglo pute keche kebi atum. Lapen Tuliram Ronghang kelenkari keklem konatlo pute 2017 penlo, 2019 penlo, lahai atum alanglitum aphan klardak pen akangsai pi ave, lasi kethekthe pu ke ladak klangdaklo. Lasi pini ilitum Tuliram Ronghang alam chethan dam pute golden man pu kalilo, lake dirty man pu ya nangpo. Kematha chokche. Pini Tuliram Ronghang son son jongsi dobomlang, CM dobomlang pute lake Karbi akhei ke virbompo. Lapen ke ilitum alongri ta konbompo. Lasi ladak golden man pu kehok damji amatsi atovar man ave. Pini 30 department along, 30 department along kopi si keklem. Ilitum theklonglo ma. Thangta development akam keklem pu ke dak theklongle. Lahai ilitum theklonglo. Hala sakuri alam setame, non nelitum Duar Bagori along setame education EM si arjap tan namalo. Ante amethang ahem adung ama along la model college along third grade, fourth grade ala asakuri anta inut bak a-local aphan ta chipi thekthe pute lake education EM kedo pute ladak ke alangli konatsi amahang kechibi athai dolang, konatsi kelang athai dolang. Lasi pini third grade, fourth grade sakuri keklem atum aphan setame appointment pi thekthe. Alanglitum ipu abang ke power abang pachiruire pu. Ante power pachiruire pute kopi pulo ante arjan amatsi tame ha Guwahati pen nang approve lap, nang approve lap ke kopi pulo ante. Alanglitum People Council asor lahai chinidundedetlo ante. Lasi i non abang ke sakuri akam keklem ahut setame hala 2022 halaso ahut a-TET ahut setame ongdung atum ke a-Bihari keche kebi atum ke hadak TET ke-un ta ave. Setame appointment ke-en abang ke komat atum si onglo pute keche kebi atum. Lapen Tuliram Ronghang kelenkari keklem konatlo pute 2017 penlo, 2019 penlo, 23, 24 penlo. Non hetjong, non hetjong la appointment ke-en atum aphan nanglitum arjunoi. Je alanglitum pulo tangka hiki sen-e pin pensi appointment kipi pu. Ante hala non het non jong, non het jong la appointment ke-en atum aphan arjutha. Poisa pinang ma pinangne ma pu. Alanglitum poisa ko-an pidet pensi appointment kelong. Lahai abang ke ilitum clear daklo. Lapen non setame la non ilitum theklonglo, along along a-department along kam keklem. Hala mo pen chethanbom civil hospital along ta asonte. Hala sor kenang pu abang ipilo, civil hospital along choklembom atum aphan aphi abang ke bang 23, hadak ningkan 12 chongdatdet atum, nurse atum anta aphi abang ke terminate la. Setame hala medical college kevanji apot abang ke 90% aphan avoreng ke ladak local atum aphansi piji pu. Aphi abangke la civil hospital along klemvek atum aphan ta than thulang. Lason thaksi ako do thulang, Karbi Langpi Hydro Project along keklem atum aphan ta. Hadak abang ta bang 39 mayong mayang atum aphan asakuri pen hadak kechiru pacharnap pohangjo. Lason pote kopulonte. Lasi sakuri kipi thekji kalilo, kedotang asakuri anta than dun thulang. Ante konatsi ante ili Karbi atum la Tuliram Ronghang aphan Gordon men pu konatlo kehokpo. 30 department along amatsi pini sakuri an abangke, bang keche kebe atumsi nang-enlaplo. Ante ili Karbi atum te sakuri keklem jongsi ave pute ante konatlo ante ilitum Karbi Anglong kechiraikom thekpo ante. Ajat department along le dam sitame, third grade pen, fourth grade pen dangloksi, ha officer anta bang society pute, ilitum ante ladak akejoi van longdunlang ma, lahai 30 department along akam sitame. Lasi ahok pen abangke pini Karbi Anglong along kecharlo kecharli ke kave kali do. Do sitame pini BA porhi, MA porhi atum ta Hyderabad, Chennai si hajira akam chongdat dam nangkoklo. Kopi pulo pute ladak ke Karbi Anglong along ke kechongdat athai anta ave pini. Ladak pi isi bak akam dopo. Non netum dak Duar Bagori along ta do. Dak non building amokha kimbo. Konatlo labour atum kevang abangke, ha Nagaon, Guwahati pen lo. Ladak abangke kechongdat dun. Local atum hajira akam kedunji pu adim anta, adim anta ave. Pima pipe. Ante lason pote lahai non keklembom akam anta kosonlo. Development akam keklem pen amen enpo, pini akam vanpo hadak rong aso atum hajira anta longdunde. Muhuri abang bat dele. Lasi ilitum abangke dak ke totally Karbi Anglong abangke Tuliram Ronghang government ke non council kechari ke totally failure, 30 department amatsi failure. Ladak ke development avelo, ajat along sitame improvement ave. Laso apotsi nelitum Duar Bagori APHLC pen ke alangliphan ke lason Gordon men pu kehok alokot ke nelitum ke ning amateng samdunde, bang aphan kangton kangthi leader, bang aphan ke mat kebet keputot, alangli thang chinidunde Karbi Anglong arat aphan kopilo kepachore abangke lalo chingthurpiklo. Konatlo kechingthur. Lasi Tuliram Ronghang lo, Karbi asar lamthe kipu, ateke thithe ko areng kilum pote Tuliram Ronghang lo. Pini Karbi Anglong along abangke ahemprek longle ako si Karbi akhei virlap nangji, Karbi longle chojorlap nangji, cholanglap nangji. Tuliram Ronghang ke matha kelanve. Je Karbi atum aphan kepachingthurji, lapen ke alongle phelang, ilongri longpar kechiraikomji pu abang le matha damle. La Karbi Anglong 244A chunche ako si, mane Karbi akhei virlap ta chok. Lapen ke Karbi alongle phelang virlap ta chok. Lasi alanglitum abangke non la ruling, alanglitum ruling dobom kematha kelanve. Lasi nelitum Duar Bagori APHLC pen ke laso Gordon men pu kehokdam abangke, ahokpet kehokdam nangji abangke, ma aphanlo pote, Semson Sing Ingti aphansi Gordon men ahut ta hokdam nangji, lapen ke Father of Karbi Anglong. Lata ilitum abangke hokdam nangji, lasi Karbi Anglong founder lo alangli ke, lasi alangli le pini Karbi Anglong district nangvanpipe pute, Tuliram Ronghang sonson setame alang CEM ke lo, kemanji abang bat delo. Lasi nelitum abangke Gordon men kehok pu abangke dak ke totally chidondunde. La-an thansi neli lam ingtong kolo, kardom.